t'avaient blessé, ils voulaient te blesser. Mots cruels que leur propre emportement attise. D'accord, pourtant épris du cœur qu'ils martyrisent, ou qu'ensuite il voudrait de son sang effacer. Tu m'avais regardé, tremblante de surprise, d'un regard où je vis la colère passer, puis la tristesse. Et tu partis sans prononcer un mot, en étouffant un sanglot qui se brise. Lorsque revint le jour marqué pour nous revoir, je m'en vais à pas long, ayant perdu l'espoir de te trouver au bord de la vieille avenue. Mais, dans un des rayons attendris qui des cieux glisse après avoir triomphé de la nuit, tu m'attendais avec du pardon dans les yeux. Cœurs épris des amants, bien longtemps vous bravez, ainsi que deux oiseaux, l'aventure et l'orage. Contre les âpres vents, sur les flots soulevés, voguant d'un même élan, laissant un seul sillage. Vous puisez votre force au jour que vous rêvez, un même espoir vous donne un semblable courage, et, sentant se toucher vos ailes, vous suivez, vers un bonheur lointain votre constant voyage. Mais lorsque vous croyez aborder à la rive, où les lits nuptiaux vous offriront des nids, inclinant leur blancheur sur vos blancs corps unis, vous vous quittez soudain, un seul instant vous prive du bonheur obtenu par vos efforts finis, aux signes séparés, flottant à la dérive. Ciel étrange, marbré de vert pâle et de noir, dans ton mystérieux changeant crépuscule, tu conviens mon cœur indécis ou l'espoir, devant le lourd chagrin qui m'envahit. Recule, entre les longs rideaux silencieux du soir, tu restes lumineux ainsi qu'un vestibule. Oh, quand tout a déjà cessé de se mouvoir, la dernière clarté de la maison circule. Ô ciel mélancolique et semblable à mon cœur, que donnera la nuit à ta prochaine aurore? Est-ce le rayon gris ou le rayon qui dort? Au cœur mélancolique est tel que la lueur, qui prête ce doux ciel sa grâce soucieuse, que donnera l'aurore à ta peine anxieuse? Te souvient-il, toi qui fus ma bien-aimée, du chemin brun blotti sous des ormes vieillis, de nous apercevions sur la plaine embrumée les clochers des hameaux cachés dans ses replis. Et revois-tu parfois la terrasse fermée d'un chèvrefeuille en fleurs courant sur un treillis, où, tous les soirs, assis dans une ombre embaumée, nous regardions s'éteindre au loin les cieux pâlis. Et te rappelles-tu, sous ces branches fleuries, nos propos, nos projets, nos belles rêveries, nos longs et lents baisers, interrompus soudain, quand la lune, passant le mur bas du jardin, montrait sa face d'or dans notre chèvrefeuille. Ô jours chers et lointains qu'un cœur blessé recueille,
Quelquefois le travail, la taciturnitude, qui est demandé l'oubli de mon chagrin, m'entraîne, par-delà ma sombre inquiétude, vers les pics lumineux et gelés du Téda. Je crois, en contemplant de cette solitude toutes mes passions dans un vallon lointain, que je puis vivre libre en cet air pur et rude, sur ce sommet d'argent, de cristal et d'airain. Mais comme un voyageur debout au front des cimes, où le froid étincelle en spectacle sublime, sans le sommeil fermer ses yeux endoloris. Ici, sur ma hauteur glaciale et sereine, je sens mon cœur faiblir. Et bientôt je suis pris du besoin de dormir sur une épaule humaine. À l'heure poignante où, tout au fond de la plaine, sur les étangs d'acier s'abattent des essaims, des courlis que le soir vers les roseaux ramène. Quand j'ai baissé, pensif, le store au grand dessein, la nuit emplit la chambre. Ainsi quand ces fusains, sur des fonds noircis un peu de rougeur traînent, les reflets du foyer en pourpre les coussins, et le dossier luisant du vieux fauteuil de chêne. Je reste à regarder l'arrière-plan confus, des rideaux et des murs, indistincts et noirâtres, où, sans rien voir, mes yeux aèrent et résolus. Et mon regard revient toujours au point rougeâtre, dessiné dans l'obscur par la lueur de l'âtre, au vieux fauteuil de chêne où tu ne t'assieds plus. Je cache à mon ami que mon cœur est en deuil, que notre long mort qui faisait sa surprise, dont il croit encore qu'il reste mon orgueil, s'est brusquement rompu comme un jonc sous la bise. Quand je le vois venir, j'évite son accueil. Quand il parle de toi, ma réponse indécise fait penser que mes pas vont toujours vers ton seuil. Devant l'aveu cruel, mon âme temporise. Je recule le jour où je devrais répondre, et je parle de nous avec un air heureux, qu'un sanglot mal vaincu menace de confondre. J'ai peur, quand je dirai nos éternels adieux, et la ruine intime où tout mon cœur s'effondre, j'ai peur de la pitié qui luira dans ses yeux. Que le matin est long dans la blanche bourgade, où je l'attends enfin après un an d'exil. Je traîne impatient ma lente promenade. J'ai longé main jardin, main clos et main cortie. J'ai contemplé l'église à la vieille façade, où les pierres s'enroulent en gothique tortille. Le petit hôtel de ville avec l'arcade, le beffroi d'ardoise au très léger profil. Je sens les paysans m'observer, étonné de voir cet étranger qui passe et qui repasse. 100 fois j'ai regardé l'horloge de la place. Mon cœur anxieux baraque ou passionné. Dois-je sur mes chagrins mettre encore ce déboire? Ah, la voici qui vient en grande mante noire.
Ce jour, fait de rayons palpitants et d'averses, est le jour qu'il fallait à la triste entrevue, où ma vie, mes prudentes amies, est suspendue. Garderais-tu le ciel, clair soleil, qui disperse et déchire de l'or de tes puissantes herses, le noir champ menaçant et morne de la nuit? Nous apportons tous deux à cette heure attendue, dans des cœurs divisés des volontés diverses. Dans le sien, le reproche et les soupçons injustes. Un amour inquiet, semblable à ces arbustes que le vent fait plier en des sens opposés. Dans le mien, un amour calme et sûr de lui-même, fort de pleurs dévorés et de transports brisés. Qui vaincra des rayons de l'averse blême? Toujours je reverrai les 3 sentiers humides, entre des prés mouillés ou de grands bœufs superbes, précédant les finis scintillements des herbes qui luisaient sous un ciel d'un gris sombre ou livide. Au fond des prés, la mer, par l'orage bleuie, posait lourdement sous d'immenses nuages, que des coups de soleil mêlés de coups de pluie trouaient et déchiraient de monstrueux ravages. Près de nous ruisselaient des saules et des haies, de ronces, de sureaux et de jeunes futaies, parfois un rayon éparpillé des flammes. Et c'est là que de long en large nous marchâmes, jusqu'à l'heure où le soir mit ses premières têtes sur le ciel, débattant le sort de nos 2 âmes. Elle laissa son cœur se répandre en reproches. Le chagrin de les faire y mettait sa douceur. Je sentais à sa voix que ses pleurs étaient proches, et ses beaux yeux émus brillaient dans sa pâleur. À mon tour, je parlais. Je lui dis son erreur, qu'elle avait écoutée de mensongères cloches, et prit pour vérité la vulgaire rumeur, plus vaine qu'un écho perdu parmi les roches. Et je lui dis encore ma tendresse fidèle, les longs mois désolés habités par l'ennui, qu'elle était mon bonheur, que j'étais son appui, qu'il serait insensé qu'une ombre folle et frêle, passant sur notre amour, fût plus forte que lui, et quelque chose aussi pour moi parlait en elle. Mais elle était venue avec l'arrêt cruel que sa propre tendresse elle avait imposé, que notre amour serait en ce jour-là brisé, et sa décision n'écoutait point d'appel. Sa rigueur persistait dans son cœur apaisé, comme un nuage noir malgré son arc-en-ciel. À sa bouche montait le même mot mortel, comme au puits d'un vouloir froid et profond puisé. Alors, désespérant de pouvoir la fléchir, je connus que j'allais voir devant moi périr nos espoirs déchirés, nos délices perdus. Et cet amour faussé qui n'était plus le nôtre. Pour un dernier adieu, nos mains se sont tendues et nous sommes tombés dans les bras l'un de l'autre.
Oh, les profonds, les purs, les divins moments qu'un infini de bonheur solennise, où je tins contre moi, pleurante et reconquise, l'ami au cher regard est devenu l'aimant. Car ses yeux, qui mouillés pleins de diamants, avaient gardé leurs pleurs, vaincus par la surprise, les laissaient s'écouler en une douce crise, et sa voix se mourait en lents sanglots calmants. Nous étions arrêtés auprès d'un ancien saule, dont le feuillage gris nous avait abrités, et sur son front pâli tombé sur mon épaule, à travers ses cheveux épars et tourmentés, ma lèvre encore tremblante où l'adieu frémissait, posa le long baiser qui nous réunissait. Ce ne fut qu'un instant, car il fallait partir. Elle, vers le village enfoui dans les dunes, où, devant son chalet, lorsque les larges lunes, entre les ajoncs noirs commencent à rougir, elle laissa souvent son âme s'attendrir, en songeant au sentier où gisaient ses rancines. Et peupla l'indicible brouillard des heures brunes, des détails retracés de ce cher souvenir. Et moi, je m'en allais vers les hauts monts lointains. Mais lorsqu'en revenant, je traversai les rues, si douloureusement le matin parcouru, emportant de la joie et de nouveaux destins, prisonnier triomphant qui du chagrin s'évade, j'étais reconnaissant la blanche bourgade. Soleil, tu fus vainqueur, ce jour-là des nuées, infatigablement d'un redoutable sort. Tu chassas les vapeurs partout diminuées, dans leurs lianes déchirées brisant les lances d'or. Elles s'accumulaient, un instant remuées au fond de l'horizon par un dernier effort, et s'étendaient enfin, lasses, exténuées, faisant de leur pourpre immobile un décor. Alors, le vaste ciel, tout l'azur fut à toi, et tu t'éloignas seul vers les confins du jour, ainsi qu'un chevalier qui, dans un long tournoi, ayant vu triompher la cause de l'amour, traverse, étincelant de ses armes en feu, l'immense arène aux murs tendus de velours bleu.